An·tangni dukko jinmana uiatnabe, haitan angna nambatjanaba donga. Bang·bata somoio an·ching da·ode niksona gita man·enga. Sawa duk man·engachim, sawa grapengachim, an·ching ta·raken da·ode uisona, niksona an·ching man·aia. Jekai an·tangni duk ong·aniko social media-o mesokatanichi, social media-o seatanichi an·ching duk ong·enggipa manderangni dukko an·ching niksona gita ba uisona gita an·ching da·ode man·enga. An·tangni dukko jinmana uiatna gita mongsongbate jakkalenggipa social media-ni ia Facebook story done ba WhatsApp status done mesokatanirangan mongsongbatgipa da·aro an·tangtangni dukko parakani ong·engani an·ching nikna gita man·enga. Saniba duk ong·ani, saniba grapaniko na·a nikna sikenchim ong·ode na·a WhatsApp status na·a niataibo, ba na·a Facebook story na·a niataibo, na·a saniba grapaniko, saniba duk ong·e donaniko na·a niktelagen. Indiba an·tangni dukko jinmana uiatanichi, WhatsApp status donanichi, Facebook-o story donanichi, an·tangni dukko namatna gita man·engama, iakon skanggipa chanchie nichengna gita nanggen. An·tangni duk ong·engmiting somoio WhatsApp status donatmitingo, saoba nang·ni dukko nike nang·na ka·dingstekjokode, na·ara una batesa na·a duk ong·batgen aro suk ong·batjawa, aro ua mandeko na·a ka·orangkugen. Apsan daken ia Facebook story-oba indaken donanirangko an·ching dakna gita man·a. Facebook story-o dongenchim ong·ode, saoba haharie on·atgenchim ong·ode, batesa ua mandeko ka·orangkugen. Uara duk ong·aniko namatani para an·tangna namgijanikosa batesa ra·baani ong·animo an·ching nikna gita man·gen. Gimikande nang·ni dukko uisakjawa, saobade nang·ni dukni gimin ka·dingstekgen, unode uko namnikjawa, ka·oranggen. Uandaken an·tangna namgijaniko ra·bagen. Uni gimin nang·ni duk man·enganiko na·a sakgipinna uiatnabe ba jinmana uiatnabe. Jekai na·a WhatsApp-o na·a status donanichi, Facebook story-o na·a donanichi na·a nang·ni dukko na·a jinmana uiatnabe. Indiba na·a uiatna gita nanggen sana. Ua nang·ni namnikbatgipa ripengna na·a nang·ni dukko uiataibo. Ba na·a Isolna nang·ni dukko uiataibo, uno nang·na nambatgipa ong·gen. Indiba na·a Facebook story donachi ba WhatsApp status donachi nang·ni dukko namatna man·gen, iade ong·jawa. Batesa nang·na namgijako ra·bagen. Uni gimin mamung saloba an·tangni dukko jinmana uiatnabe.